Halo, halo, cześć, dzień dobry, ja jestem Ola, witam Was bardzo serdecznie w unboxingu najnowszej płyty pana Adama Ostrowskiego. Ostry wydał nową płytkę. Mamy tutaj nadanie z Asphalt Shopu, nie będę Wam pokazywać, ponieważ jest tu mój adres. Jeżeli chcecie mi coś wysłać, to tutaj macie adres dla Was. Ostrość, proszę Cię, ustaw się na mnie, aż czekajcie, bo aż zmienię na wizji. O, i teraz mi się autofokus włączył. Takie piękne pudełeczko. Myślę, że możemy się zabrać za otwieranie bez żadnego owijania. Może zasubskrybować kanał, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz. Ktoś mi tam za drzwiami mówi, ponieważ są straszne morozy i mój pies przyszedł się ogrzeć do domku. I mam tępy nóż, ponieważ nie wiem, gdzie są moje ostre noże. Nie wiem, jak to mam otworzyć, bo tu mam adres, tam. Pierwsze, co widzimy, to Paragon 59,90. Mogą sobie kupić w końcu w Empiku. Hehe, nie no, żartuję oczywiście. Tak, tutaj mamy płytę i tutaj mamy wlepę. Co jest? Wlepka śliczna, ja kocham wlepki, możecie mi wysyłać wlepki. Kartonik, nic więcej nie ma. Dobra, możemy się chyba zabrać za to, co nas najbardziej interesuje, czyli po prostu za płytę. Staram się to odpakować tak. W sensie, pierwszy raz widzę takiego opakowania płyty, jest naprawdę bardzo interesujące. Ogólnie jest wykonanie bardzo ładne. Nie chcę tego zniszczyć, a ja mam talent do niszczenia takich rzeczy, więc pozwólcie, że zrobię to ostrożnie. Bardzo ładnie, w ogóle grafika jest świetna sama w sobie. Bardzo mi się podoba. Sama kolorystyka też jest spoko, ładny żółty kolor. Fajnie to wygląda, fajna cała kompozycja tego wszystkiego. Dobra, zrywamy folię. Jest fajna tekstura, o nie, to byłby jeszcze spoiler. Fajna bardzo tekstura pudełka, podoba mi się tekstura, tak, tekstura mi się podoba. Done. Tutaj mamy pokryweczkę piękną. I tak, tutaj mamy 3 albumy, to jest tylko pudełko do przechowywania. To nie są 3 albumy. Ale tak, co tu mamy? To jest płyta. Jeżeli dobrze widzę, w takim ładnym pudełeczku. Płytka, ale to jest zimne. Jest minus 10 co najmniej teraz. W nocy było minus 18. Tak to wygląda. Tutaj stare zdjęcia Ostrego. W drodze po szczęście. OSTR, Asphalt Records. Naprawdę ładne wydanie. Dobra, chowamy to. Zobaczę, co mamy dalej. Tutaj mamy tajemnicze żółte pudełeczko. Zresztą tu wszystko jest żółte. W środku mamy zdjęcia, to jest chyba młody Adam, tak mi się wydaje przynajmniej. Naprawdę super dodatek jak dla mnie. Tak, to jest młody Adam, tutaj widzę, już poznaję go na zdjęciach. No, także tak to wygląda. Mega fajny dodatek, jakby to jest tak, bardzo pasuje do kompozycji i koncepcji całej płyty. Naprawdę bardzo fajne. Tutaj mamy teksty, prawda? W drodze po szczęście, teksty otworów. Naprawdę spoczko. Fajne, naprawdę, w sensie jaram się takimi dodatkami, ponieważ zazwyczaj płyta to jest po prostu płyta, a tutaj mamy mega fajną koncepcję wszystkiego, mega fajne wykonanie. Tutaj mamy epkę do tego, to jest chyba dodatkowa epka. Tak mi się wydaje. Tak wygląda w drodze po szczęście OSTR. Nie wiem, czy się różnią te płyty, szczerze mówiąc nie mam pojęcia. To są całkiem inne płyty. No i tu mamy książeczkę w drodze po szczęście. Co to jest? To jest na zdjęcia. Tak, znaczy takie coś to było na znaczki kiedyś, ale to jest na zdjęcia. Ciężko mi rozkminić, mam kilka teorii co i jak z tym, ale to są moje teorie, więc je zostawię chyba dla siebie, choć wydaje, nie wiem, nie chcę palnąć jakiejś głupoty zaraz, więc nie będę mówić, no ale ogólnie sama koncepcja jest bardzo fajna, jest bardzo fajne wykonanie, dużo fajnych dodatków i myślę, że to jest jedno z lepszych wydań płyt w ogóle u nas w Polsce, naprawdę, tak mi się wydaje, w ogóle Ostry na przykład poprzednią płytę także świetnie wydał, z tymi wszystkimi X-rayami i tak dalej, naprawdę bardzo fajnie. Tutaj kolejne świetne wydanie, ja kupiłam to za 6 dych, chyba razem z przesyłką, o ile dobrze myślę. List polecony 10, tak, czyli 49,90, czyli w Empikach jest taka sama cena, bo ostatnio właśnie widziałam, w Asphalt Shopie też widziałam, także myślę, że naprawdę warto, ponieważ takie wydania płyt są rzadkością, szczerze mówiąc, na polskiej rap scenie i wygląda to bardzo dobrze. Boże, już mi ciepło mi się zrobiło w końcu, bo dopiero wróciłam ze szkoły i po prostu zamarzałam. Także płyta, patrząc po singlach, jest naprawdę sztosem. Jak będzie cała, co i jak, to sobie sprawdzę. Naprawdę tak to wszystko wygląda, zaraz będziecie mieli pokazane tak w całości. Myślę, że bardzo fajna rzecz. Ostry, no
ostrego oceniać się nie da, po prostu gościu jest mistrzem samym w sobie i jak dla mnie każda jego płyta jest bardzo, bardzo dobra i nie mam nic do zarzucenia. To jest po prostu ojciec, jeden z ojców rapu, jeżeli mogę tak powiedzieć. I naprawdę po prostu to jest człowiek, którego się po prostu słucha i po prostu bardzo dobrze się go słucha. Także to na tyle, myślę. Zaraz zobaczycie sobie, jak to wszystko ładnie wygląda. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!